Número 3, a chuva représente la prospérité, representa a prosperidade, la bénédiction, a bênção, l'abondance économique de la part de Dieu. a abundância econômica da parte de Deus. Prospérité, bénédiction, Prosperidade, bênção, abondance économique de la part de Dieu. abundância econômica da parte de Deus. Je suis dans 1 Roi 18 Este é em 1 Reis 18, du prophète Élie. do profeta Elias. C'est ça ce qu'on venait de lire, n'est-ce pas? É isso que acabamos de ler, não é? Hein? 1 Roi 18. Extraordinaire. Verset 1. Verso 1. Et il arriva après bien de jours que la parole de l'Éternel vint à Élie la 3e année, disant: va, montre-toi à Akab. Je donnerai de la pluie sur la face de la terre, sur la face du pays. Depois de muitos dias veio a Elias a palavra do Senhor no 3º ano, dizendo: vai, apresenta-te a Acabe, e eu mandarei chuva sobre o país. Regarde bien. Olha bem. Je recommence. Eu recomeço. Akab est un politicien. Acabe é um político. Son pouvoir vient de Dieu. Il a l'onction de Dieu. O seu poder vem de Deus, ele tem a unção de Deus. Mais son onction Mas a sua unção lui exige d'avoir l'humilité de sélectionner le prophète qu'il doit écouter. ele exige a humildade de selecionar o profeta que ele deve escutar. Élie donne des ordres à Akab, des orientations. Elias dá ordens, orientações Mais a qui Acabe. parle à Élie? Mas quem fala Qui Elias? donne les ordres au prophète? Quem dá ordens ao profeta? Dieu. Deus. La parole de Dieu. A palavra de Deus. Le politicien n'a pas d'ordre à donner Os políticos não têm ordens a dar au prophète. aos profetas. C'est le prophète qui a d'ordre à donner aux politiciens. E são os profetas que têm ordem a dar aos Le políticos. jour où et les politiciens et la nation arriveront à comprendre cela, le pays sera béni. No dia que a nação e os políticos chegarem a compreender isso, o país será abençoado. Le prophète écoute Dieu. O profeta escuta Deus. Le prophète reçoit la parole de Dieu. O profeta recebe a palavra de Deus. Le prophète ne reçoit pas l'ordre de la part du président ou du parlementaire. O profeta não recebe a ordem da parte do presidente ou dos parlamentares. Il n'y a pas de décret pour lui. Não há decretos Il para y a des ele. décrets pour lui en tant que citoyen, Há decretos para ele enquanto pas en tant cidadão. qu'homme de Dieu. E não enquanto homem de Deus. Si nous balançons les choses de cette manière, Se nós balançarmos as coisas desta maneira, Dieu appellera la pluie. Deus chamará a chuva. Mais si nous voulons faire les bras de fer, montrer nous sommes au pouvoir pendant 5 ans ou 10 ans, Mas se quiser mostrar braço de ferro, nós estamos no poder durante ne vous 5 en ou faites 10 pas, anos. 10 ans ne tarderont pas à arriver. E não se preocupa, 10 anos não chegará a Que acontecer. vous le vouliez ou pas, vous partirez, les autres vont rester. Que vocês queiram ou não, partirão e os outros vão restar. Nous sommes de ceux qui représentons la parole. Nós somos daqueles que representamos a palavra. Tout passera, la parole de Dieu ne passera pas. Tudo passará, mas a palavra de Deus não passará. Les politiciens passeront, Os políticos les passarão, prophètes ne passeront pas. os profetas não passarão. Alors en tant que prophète, tu ne dois pas te compromettre, trembler devant les politiques qui n'ont qu'un mandat de quelques jours. Então, enquanto profeta, não pode se comprometer, tremer diante dos políticos que se têm mandato de alguns anos. C'est à celui qui a quelques jours Mas é aquele que tem alguns dias, appartient le devoir de s'humilier devant celui qui a une onction éternelle. é a ele. Fermir son rêve. É a ele que deve pertencer, aquele que tem alguns dias, é ele que tem o dever de tremer diante daquele que tem uma unção eterna. Il arriva après quelques jours. E chegou depois de alguns La dias, parole de l'Éternel vint à Élie. que veio a palavra do Senhor a Le Elias. prophète écoute la parole de Dieu. O profeta escuta a palavra de Deus. Et le prophète dit la parole de Dieu. E o profeta diz a palavra de Deus. Le prophète ne flatte pas les gens. O profeta não engana as pessoas. Il dit la parole de Dieu. Ele diz a palavra de Deus. Et Dieu dit, va, montre-toi à Akab. E Deus diz, vá, mostra-te a Acabe. Montre-toi à Akab. Mostra-te a Acabe. Remarque.
Le prophète est persécuté, il est exilé. Tu vês, o profeta é perseguido, é exilado. Quand une nation ne veut pas donner la place au roi de Dieu, la nation le persécute. E quando uma nação não quer dar o lugar ao ungido de Deus, aos profetas, então esta nação está perseguindo eles. Et quand le prophète se retire, E quando o profeta se retira, il se retire avec sa pluie. ele se retira com a sua chuva. Le roi ne peut pas venir avec la pluie, O rei não pode vir com a chuva, mais le prophète marche avec sa pluie. mas o profeta marcha com a chuva. Il n'existe pas dans la Bible la récompense du roi, mais il existe la récompense du prophète. Não existe na Bíblia a recompensa do rei, mas sim existe a recompensa dos profetas. Je donnerai de la pluie sur la face du pays. Eu darei chuva sobre a face da Il y terra. a ou do quelqu'un qui est país. prêt pour la nouvelle pluie. Alguém está pronto para a nova chuva? Il y a quelqu'un qui est prêt pour la pluie. Alguém está pronto para a nova Il y a chuva? quelqu'un qui était prêt pour la pluie. Alguém está pronto para a nova chuva? Regarde les versets 2 à 3. Olha para o versículo 2. Élie s'en alla pour se montrer à Akab, ça c'est Darby. Elias se levantou para ir ter com Acabe. Et la famine était forte à Samarie, E a fome era extrema em Samaria, pas à Jérusalem. não em Jerusalém. Pourquoi? Por quê? Pas de pluie, crise économique. Nada de chuva, crise econômica. La famine était forte à Samarie. A fome era extrema em Et Samaria. Akab appela Abdias qui était préposé sur sa maison. Et Abdias craignait beaucoup l'Éternel. E Acabe chamou Obadias, o mordomo. Ora, o Obadias temia muito ao Senhor. La pluie A chuva représente l'abondance, la crise va finir. A chuva representa a abundância, que a chuva vai terminar, a crise Verset vai terminar. 41 et verset 44. Versículo 41 e 44 agora. Êtes-vous avec moi? Vocês estão comigo? Et Élie dit à Akab, monte. Elias diz a Acabe, suba. Tu as vu la construction de la phrase au verset 1? Dieu dit à Élie. Tu vês a construção? Et No Élie versículo, dit à Akab. Deus diz a Elias e Elias diz a Il Acabe. y a des choses que Dieu ne dira jamais au président. Há coisas que Deus nunca vai dizer ao presidente. Il le dira à nous Ele vai dizer a nós, concernant ce pays. concernente a este Il y a des país. choses que Dieu ne dira jamais aux députés. Há coisas que Deus nunca vai Il le dizer, dira à nous. dirá a nós. Il y a des choses que Dieu ne dira jamais aux administrateurs de Bayrou, Há coisas que ni Deus au nunca vai gouverneur de la dizer ville. aos administradores Il de le bairro, dira à nous. mas dirá Et c'est à a nós. nous de leur dire. E a nós de S'ils ne dizer, veulent pas ouvrir les oreilles pour nous écouter, se não quiser abrir os ouvidos para nos escutar, fini. acabou. Élie dit à Akab, monte, mange et bois. Elias diz a Acabe, suba, come e bebe. Car il y a un bruit d'une abondance de pluie. Pois há ruído de uma abundante chuva. Psaume 68, verset 9. Salmo 68, verso 9. Êtes-vous là ou bien je m'arrête? 68, verset 9. Tu es devenu lent à comprendre. Psaume 68, verset 9. Salmo 68, verso 9. Qui est là? J'enseigne calmement et je vais m'arrêter. Verset 9. Verso 9. Oh Dieu, Oh Deus, tu répandis une pluie abondante sur ton héritage et quand il était las, tu l'as établi. oh, tu, oh Deus, mandaste copiosa chuva e restauraste a tua herança quando estavas cansada. Qu'est-ce qu'il répond sur le pays? Une abondante pluie. O que é que ele trouxe sobre a nação ou o país? Uma abundante chuva. Tu fis tomber, oh Dieu, pour les autres c'est le verset 10, une pluie de bienfaits. C'est crampon. E a versão que eu vou dizer, tu fizeste desceres uma chuva de bem-feitos. Tu fis tomber, oh Dieu, une pluie de bienfaits. Você deixou cair uma chuva de bem-feitos Ton héritage était épuisé. e a tua Tu herança les réconfortas. estava se apoiando e tu restauraste. Estava cansada e tu restauraste. J'entends le bruit d'une pluie de bienfaits Eu ouço a chuva de uma quantidade de chuva de qui bem-feitos vient en ta direction. que provém da tua direção. Je dis, une pluie de bienfaits vient à ta direction. Uma chuva de bem-feitos vem sobre a tua Je direção. répète, Amém.
pluie de bienfaits vient en ta direction. Eu repito, uma chuva de bem-feitos vem na tua Une direção. pluie de bienfaits vient en ta direction. Uma chuva de bem-feitos vem na tua direção. Une pluie de bienfaits vient en ta direction. Uma chuva de bem-feitos vem na tua direção. Une pluie de bienfaits vient en ta direction. Uma chuva de bem-feitos vem na tua direção. Je vais lire le psaume 84. Chez les autres, c'est le verset 6. Chez les autres, c'est le verset 7. Vou ler Salmos 84, para os outros é versículo 5, outro para o versículo 6. Les autres, verset 6. Les autres, verset 7. Outro é versículo 6, outro é versículo 7. Crampon, c'est le verset 7. Lorsqu'il traverse la vallée des larmes, Passando pelo vale seco, il la charge en un lieu de source. fazem dele lugar de fontes. Et la pluie d'automne la couvre aussi de bénédictions. E a primeira chuva a cobre de bênçãos. Dieu dit, quand tu traverses la vallée des larmes, la crise, Deus diz que quando você atravessa o vale da il va faire de ta lágrimas, vallée une source. Ele fará do teu vale Parce que lugar cette de fontes. vallée sera couverte de la pluie de bénédiction. Porque este vale será coberto da chuva Tu de as raté bênçãos. là, il fallait dire Amen. Amém. Il y a le bruit de la pluie de bénédiction Há uma chuva um ruído de chuva de qui bênçãos va changer ta saison de larmes en saison de joie. que vai mudar a tua época de lágrimas em Ton época de Amen n'est pas alegria. conforme. O teu amém não está conforme. Je suis dans le psaume 47. Eu estou em Salmos 47, Pardon, 147. 147 na verdade, 147. 147. Je ne sais même pas pourquoi ils ont... Enfin, je sais, mais je ne vais pas te le dire. Pourquoi ils ont enlevé le psaume 151. Quelqu'un va me dire, c'est quoi ça? Tu n'as pas étudié. Continue à écouter tes pasteurs sur les réseaux sociaux. Le livre des psaumes ne s'arrête pas au psaume 150. O livro de Salmo não para no Salmo 150. Il y a des chapitres qui ont été enlevés. Há capítulos que foram retirados. Alors que Dieu a dit, n'enlève rien, n'ajoute rien. E sem saber que Deus diz, não tirem nada, não acrescentem nada, não tirem nada. Le livre de Daniel ne s'arrête pas au chapitre 12. O livro de Daniel não para no capítulo 12. Il y a des chapitres qui ont été enlevés. Há capítulos que foram retirados. Je les ai, je peux te les montrer, mais tu n'es pas de l'école. E eu as tenho, mas posso te mostrar, você não está na Donc, escola. je vais parler comme toi, ignorant. Então vou falar como tu, Je ne ignorante. sais pas pourquoi ils ont enlevé le chapitre 151. Eu não sei porque que eles tiraram o capítulo 151. Je parle pas da en minha- tant que da professeur. ignorância. Não falo enquanto professor. Psaume 147. Salmo 147. Tu es avec moi? Tu estás comigo? Hein? Le verset 8. Vamos para o verso 8. Il couvre les cieux de nuages Ele cobre os céus de et nuvens, prépare la pluie pour la terre. que prepara a chuva para a terra, Il fait croître l'herbe sur les montagnes. e que faz produzir a erva sobre as montes. Qui est prêt pour que les efforts de sa main puissent avoir la croissance. Quem está pronto para que os esforços das suas mãos possam ter o crescimento? Parce que Dieu est en train de préparer les cieux pour la pluie. Porque Deus está preparando os céus Et para a il dit chuva. que l'herbe va croître sur les montagnes. E Ele diz que as ervas vão crescer sobre o monte. Ce que tu vas planter là, ça va grandir. Aquilo que você vai plantar vai Ce crescer. que tu feras là, ça va prospérer. Aquilo que tu farás vai À prosperar. cause de la pluie qui vient des cieux, Por causa da la chuva que vem do prospérité céu, arrive. a prosperidade Celui qui chega. dit Amen est béni. Aquele que diz amém, abençoado. Et terminons, on va aller à la maison. La pluie représente le fusion du Saint-Esprit, le renouveau charismatique. E a chuva representa a efusão do Espírito Santo, o renovo carismático. La pluie représente le renouveau charismatique, les fusions du A Saint-Esprit. chuva representa o renovo carismático, a efusão do Espírito Tu peux Santo. déjà avoir reçu l'Esprit. Dieu va voir encore pour que tu entres dans une autre dimension de l'Esprit. Tu pode já ter o Espírito, mas Deus vai fazer chover ainda, e assim você possa entrar noutra dimensão do Espírito. Je suis dans Joël chapitre 2. Estou em Joel, capítulo número 2. Ézéchiel, Daniel, Osée, Joël. Ezequiel, Daniel, Joel. Osée, Joel. Ok. Tu veux bien interpréter, mais tu ne veux pas étudier la Bible. Je dis Ézéchiel, Daniel, Osée, Joël. Joël chapitre 2, verset 23 d'abord. Joel, capítulo 2, D'abord le verset 23. primeiro versículo 23. Ensuite 28 à 29. E 28 a 29 depois. Enfants de Sion, Filhos de Sião,
exultez et réjouissez-vous en Yahweh votre Dieu. Regozijai-vos no Senhor vosso Deus, Car il vous a donné la première pluie pour vos mérites. porque Ele vos dá em justa medida a chuva. Et il fait descendre pour vous l'ondée, la pluie d'automne, la pluie de printemps comme E jadis. faz descer abundante chuva Como a temporada, jadis. a Serdônia. Comme auparavant, Como antes, la bénédiction revient. a bênção está de volta. Oh, cet amen-là. Il dit réjouissez-vous. Ele diz Et toi là, regozijai-vos. tu es en train de bouger la tête. E tu estás mexendo a cabeça. Il dit réjouissez-vous. Toi, tu es en train de. Ele diz regozijai-vos. Il Você dit está mexendo a comme cabeça. les succès que tu avais avant là. Ele diz o sucesso. L'argent que tu touchais avant là. O dinheiro que você Les tocava antes. bénédictions que tu avais avant. Il dit ça As revient bênçãos que você encore. tocava antes. Mais ça estão revient en retornando. forme de 3 pluies à la fois. Mas vem em forma de Ah, 3 il chuvas. dit la conforme. première pluie Ele diz a primeira que tu chuva mérites. que tu Il mereces. dit tu mérites cette pluie là. Ele diz tu mereces. Et il dit encore il faut faire descendre l'ondée, la pluie de l'automne, ensuite la pluie du printemps. Et de 3 plus, pluies vont Deux descendre à la fois. Vão descer ao mesmo tempo. Oh, quelqu'un n'a pas. Alguém não Tu entendeu. n'as pas compris. Qui est prêt pour cette triple onction de Dieu? Quem está pronto para a tripla unção? Il va changer ta bénédiction en 3. Ele vai mudar a tua bênção. Il va changer ta bénédiction à 3. Ele vai mudar a tua Et il va bênção. changer ta dimension spirituelle à 3 dimensions. E ele vai mudar a tua dimensão Qui espiritual. est prêt para à três monter dimensões. dans cette dimension-là? Réjouis-toi Quem déjà. está pronto a subir nesta dimensão, regozija-se já. Assis-toi une minute, le verset 28 à 29 déclare. Aceita-te por minuto, versículo 28, 9 declara. Quand tu lis crampon, tu ne vas pas voir ça. Quando tu lês versão crampon, tu não poderás ver isso. Ces versets-là. Este Il y a versículo beaucoup lá. d'explications. On dit, vous allez voir dans crampon, les versets 28, 29, 30, 31, 32 sont vides. Tu vas dire, mais c'est quelle Bible ça? Va étudier. Dis à ton pasteur qui dit que Makamanza Mbaïgoulate, dis-lui d'aller étudier. Diga ao teu pastor que diz que as coisas de Deus não se estuda para estudar. Qui demande au Saint-Esprit pourquoi le crampon a des versets qui sont vides? Porque crampon tem versículos que estão vazios. Donc nous allons lire avec Darby. Então vamos ler com a versão Darby. 28. 28. Après cela, E acontecerá que depois disso, après 3 pluies, depois desses 3 chuvas, Dieu dit, il arrivera e chegará que que je répandrai mon esprit sur toute chair. derramarei o meu espírito sobre toda a Après carne. 3 pluies qui vont tomber le même jour, Depois de 3 chuvas que Dieu dit, cairão il y a no une mesmo autre dia, pluie qu'il appelle le Saint-Esprit. Deus diz que haverá uma outra chuva que ele chama Espírito La Santo. pluie appelle l'onction de l'esprit, Ah, le renouvellement des charismes. A chuva atrai o Espírito Santo e a renovação do Espírito. A unção e a renovação do Espírito. Il dit, sur toute chair, vos fils et vos filles prophétiseront. Ele diz sobre toda a carne, vossos filhos, vossas filhas Vos profetizarão. vieillards songeront des songes. Os vossos velhos anciãos, eles Vos sonharão jeunes gens sonhos. verront des visions. Os vossos mancebos terão Et visões. aussi sur les serviteurs et sur les servantes, en ce jour-là, je répandrai. Je répandrai. Il y a une pluie spirituelle qu'on appelle le Saint-Esprit, qui renouvelle les charismes. Há uma chuva do Espírito Santo que renova os carismas. Tu as besoin de la pluie parce que tu es fatigué spirituellement. Tu precisas da chuva porque estás fatigado espiritualmente. Regarde comment tu viens à l'église de Dieu en retard. Parce que tu n'as plus d'esprit. Tu fonctionnes avec l'onction d'il y a longtemps. Tu vê como você vem à igreja. Tu funciona com uma unção antiga. Regarde comment tu pries à la maison. Vê como tu oras em casa. Avec l'ancienne huile, tu as besoin d'une nouvelle onction. Tu precisas de uma nova unção. Dieu doit renouveler tes charismes, Deus ton deve énergie. renovar a teus Et carismas. c'est pourquoi tua energia. j'entends le bruit qui annonce une abondante pluie. Isso eu ouço uma chuva que renovará. Il dit sur les hommes comme sur les femmes. Ele diz sobre os homens e as mulheres. La pluie, A chuva, pour terminer ici à cause du temps, la pluie numéro 5 a chuva número 5, représente la venue de Christ. representa a vinda de Cristo. La visitation divine. A visitação Le divina. réveil spirituel. O reavivamento espiritual. La pluie A chuva représente la venue de Christ. representa a vinda de Cristo. La visitation de Dieu. A visitação de Deus. Le réveil spirituel. O reavivamento Je ne espiritual. veux pas aller loin, je vais prendre Osée chapitre 6, Não quero ir longe, vou pegar Oséias capítulo 6, verset 3. versículo Osée, 3. c'est avant Joël, Oséias é antes de Joel c'est après Daniel. e é depois de Daniel. Daniel vient après Ézéchiel. E Daniel vem depois de Ezequiel. Osée vient après Daniel. Oséias vem depois de Daniel. Joël vient après Osée. E Joel vem depois de Oséias. Osée 6, verset 3. 3. 6, verso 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 3. 6, verso
Connaissons Conheçamos et attachons-nous à connaître l'Éternel. e prossigamos a conhecer o Senhor. Car sa sortie est préparée comme l'aurore du jour. Pois a sua saída está preparada como a alva do dia. Lui, second dit sa venue. E a versão livre segundo diz a sua vinda. Et il viendra à nous comme la pluie. É certo, ele virá a nós como a chuva. Comment est-ce que l'Éternel viendra? Como é que o Eterno virá? Comme la pluie. Como a chuva. Quand il dit j'entends le bruit d'une pluie abondante, il n'annonce pas que la bénédiction, il n'annonce pas que la malédiction, il annonce la venue du Seigneur. E quando ele diz, eu ouço o ruído de uma chuva abundante, não somente anuncia a maldição, a bênção, mas também a vinda do Senhor. Comme la pluie de la dernière saison arrose la terre, E como a chuva da le serpente, Seigneur viendra. e a última chuva, ele rega a terra, o La Senhor venue virá. du Seigneur, A vinda do Senhor, c'est son retour. o seu retorno, La venue du a Seigneur, vinda do Senhor c'est la visitation divine. e a visitação divina. Quand Dieu visite son peuple, Quando Deus visita seu povo, il y a le réveil há spirituel. reavivamento espiritual. Les gens sont dans la joie. As pessoas estão na alegria. L'église grandit. A igreja Le cresce. peuple est béni. O povo é Est-ce qu'il y a abençoado. quelqu'un qui est prêt pour l'arrivée du Seigneur? Será que alguém está pronto para a vinda do Quand Senhor? Jésus est venu sur terre, Quando Jesus les veio sobre a miracles terra, étaient présents. os milagres estão Quand presentes. il reviendra encore, Quando ele voltará, pendant 1000 ans, il y aura la paix sur la durante terre. 1000 anos haverá Et paz quand sobre Dieu a terra. visite son peuple, E quando Deus les visita seu miracles povo, se font encore. os milagres se Il y a un fazem. réveil spirituel. Há reavivamento espiritual. Qui est prêt pour ce réveil Quem spirituel? está pronto para este reavivamento Qui est prêt espiritual? pour ce réveil spirituel? Quem está pronto para o reavivamento Maintenant, je espiritual? vais déclarer quelque chose ici. Agora vou declarar qualquer Élie coisa dit aqui. à Akab le chose ci-après. Revenez dans ce livre-là où on était au début. Elias diz a Acabe, retomamos neste livro onde nós estávamos. Où étions-nous? 1er roi chapitre combien? Onde estávamos primeiro? Quel est neste le texte que capítulo je te donnais? 18:41. 18:41. N'est-ce Primeiro pas? texto, não é? N'est-ce pas? Élie dit à Akab numéro 1. Monte. Elias diz a Acabe número 1, sobe. Numéro 2. Número 2, come. Bois. C'est ça? Non. Mange. Come. Numéro 3. Número 3, Bois. bebe. Pourquoi? Por quê? Il dit parce que j'ai entendu le bruit d'une abondante pluie. Ele diz porque tenho ouvido o ruído de uma abundante chuva. Quand la pluie abondante de la bénédiction du réveil arrive, Quando a chuva abundante da bênção de et tu vas voir que revivamento chega, c'est avant que la pluie n'arrive, Akab est monté. tu vês, antes que a chuva chegasse, Acabe subiu. Je suis en train de t'annoncer cet avant-midi Eu quero te anunciar este meta. que l'heure pour ton élévation est arrivée. A hora da tua elevação é Tu n'as chegada. pas compris ce que je dis là. Você não entendeu o que eu disse? Akab était roi, mais il avait besoin des mots de la part du prophète pour monter sur la montagne. Acabe era rei, mas ele precisava uma palavra da parte do profeta para subir. L'heure de ton élévation a sonné aujourd'hui dimanche. A hora da tua elevação La é date chegada. du 15 décembre, A data c'est de l'heure de ta montée. A hora da tua subida. Que ça soit dans les affaires, Seja nos dans negócios, la vie sociale, na vida social, dans la famille, na família, que ça soit dans l'argent, seja no que dinheiro, ça soit dans n'importe quel domaine, dans les études seja em qualquer ou dans le ministère. Dieu Dans le dit ministère. que je te dise monte. Deus diz para te dizer que sobe. Qu'est-ce qu'il veut que je te dise aujourd'hui? Monte. Quer que eu te diga Quand onde la sobe? pluie est en train de venir, Quando a chuva está le vindo, premier signe que la pluie o arrive, primeiro sinal que a c'est ta chuva chega montée, é a tua c'est subida, ton élévation. é a tua elevação. Reçois la force Receba a que força tu n'avais pas de que montrer. você não tinha. Reçois l'onction que tu n'avais pas de montrer. Receba a unção que você Celui não qui tinha. me dit Amen, reçois cette Quem me grâce. diz amém, recebe esta Au graça. travail, je te vois No monter. trabalho eu te vejo Dans subir. les affaires, je te vois dans la progression. E nos negócios eu te vejo no J'ai progresso. dit, il y a une élévation pour toi. Eu disse que eu te vejo numa Il dit elevação à para ti. Akab, monte. Eu disse Acabe, Si sobe. tes pieds n'avaient pas la force de monter, Se teus pés não têm a perna, tu vas monter à partir d'aujourd'hui. tu vai subir a partir de hoje. Si ce sont tes mains qui étaient affaiblies, Se tuas mãos é que tu estão vas monter aujourd'hui. tu vai subir hoje. Si c'était ton onction qui était affaiblie, E se era tu vas monter aujourd'hui. Celui qui dit Amen reçoit l'onction de monter. Quem diz amém recebe a unção de subir. Est-ce qu'il y a des rois et des reines dans cette salle Será que há reis e rainhas qui ont nessa besoin sala? de monter dans leur domaine? É que precisam de subir. Est-ce qu'il y a des rois et des reines qui ont besoin de monter dans cette salle? Ah, será que há reis e Là où tu rainhas? travailles, est-ce que tu veux monter? Onde tu trabalhas, tu Qui precisa veut subir. que son salaire monte? Quem quer que seu salário Qui veut que suba? le bénéfice de ses affaires monte? Quem quer que o benefício Qui do seu veut salário monter dans sa maison? Quem quer subir? S'il y a des rois et des reines ici, donnez
amen, amen très fort. Tu as réussi de ma main forte. Celui qui dit amen fort va monter aujourd'hui. La main forte va subir hoje. Avant qu'il ne soit 10 heures aujourd'hui. Antes que seja 10 Je horas te vois sur la montagne que tu ne peux pas monter. Eu te vejo na montanha que tu vai subir. Je ne sais pas combien d'années Akab avait fait, il n'arrivait pas à monter sur cette montagne. Eu não sei quantos anos fez que La crise avait affaibli son ventre. A crise Il ne pouvait plus monter sur la montagne. Não poderia subir sobre Je ne sais pas qu'est-ce qui t'avait affaibli. Eu não sei o que te fez. Est-ce que c'était un sorcier? Se era bruxo. C'était une malédiction? Se era uma maldição. C'était un péché? Se era pecado. Ou c'était les gens de mauvaise foi? Oh, se era là où tu vivais. Onde tu vivia. Je suis prophète. Mas se eu sou et que j'ai entendu la voix de Dieu. E eu já ouvi a voz et que de j'ai Deus. entendu le son de la bruit. J'annonce. Monte. C'est un ordre que je te donne. Monte. Qui va t'arrêter quand le prophète parle? Quem vai parar? Quand le prophète commande, les choses s'exécutent. Élie dit à Akab, monte. Il n'y a pas de prophètes de Baal qui vont t'arrêter. Il n'y a pas de magiciens qui vont t'arrêter. Il n'y a pas de péché qui va t'arrêter. Je déclare monte. Je déclare monte. Je déclare monte. Je donne l'ordre, monte. À ton commerce, monte. À ton voyage, monte. À ta santé, monte. À ton travail, monte. À tes affaires, monte. À tes études, monte. À ta maison, monte. À tes relations, monte. C'est un ordre. C'est un commandement. Les démons vont obéir. Les anges vont obéir. Ton corps va obéir. Ta santé va obéir. Tes affaires vont obéir. Ton ministère va obéir. La grâce est montée là. Celui qui dit amen, monte. Si ton amen est plus fort, ta montée est plus forte. Se tua mão é forte, tua subida é mais forte. Are you listening to my voice? Você ouve a minha voz? J'entends le son de la pluie abondante. Eu ouço o som da C'est chuva. pourquoi je te donne l'ordre. Por isso eu te dou a Monte. soba. Celui qui t'a baissé n'est plus. Aquele que te fez baixar. Monte. Soba. Celui qui t'a étouffé n'est plus. Aquele que te abafou. Monte. Soba. Celui qui t'a bloqué n'est plus. Aquele que te bloqueava. Monte. Soba. Ça c'est ton droit. É teu C'est ta direito. bénédiction en décembre 2024. É tua bênção. Et tu entres avec cette montée dans Tu 2025. entras nessa La cidade. pluie arrive. A chuva chega. Monte ma soeur. Suba, minha irmã. Monte mon frère. Suba, minha irmã. Monte. Eu sobo em nome de Jesus Cristo. Laia vagabanda bragos Monte pasteur. Suba, pastor. Monte prophète. Suba, profeta. Monte. Monte dans le prophétique. Monte dans les miracles. Suba no meu. Monte dans les finances. Suba nas Monte dans la croissance. Suba na Église de la perfection. Monte en croissance. Igreja da Monte en finance. Monte en bénédiction. Monte. Cresça, suba. Regarde trois personnes, prophétise leur monte. Olha, 3 pessoas, profetiza-lhe. Suba. Donne-leur l'ordre, monte. Suba. Maintenant tourne vers 5 personnes. Agora vira para cima. Prophétise-leur, je monte. Profetiza-lhe. Eu subo. Je monte. Eu subo. Laissez-le tranquille. Ma soeur, Minha irmã. monte. Suba. Mon frère, Minha irmã. monte. Suba. Papa, monte. Suba. Yaya, monte. Suba. Hey, Ei. monte. Suba. Celui qui dit amen plus fort monte. Aquele que diz amém fortemente suba. Hey, Ei. Lève les mains, dis mon onction monte. Levanta as mãos, diga minha unção suba. Pousse tes mains, dis mes finances monte. Solta as duas mãos, diga minhas finanças suba. Touche ton corps, dis ma santé monte. Solta teu corpo, diga minha saúde suba. Touche ta tête, dis ma vie monte. Solta tua cabeça, diga minha vida Je n'ai suba. pas entendu dire monte. Suba. Monte. Suba. Monte. Suba. Monte. Suba. Monte. Suba.
Kate balegra supate. Sakate rabondo libra zikatayaba. Ikabosa terra kinda dobra. Yokoto parega dusa. Sagadabaza prakita lobro suta lagia. Jesus. On va faire ça encore pour la dernière fois. Vamos fazer isso por último. Tourne à gauche et à droite, dis à 3 personnes, monte, tu montes. Diga a 3 pessoas, tu sobes. Monte. Maintenant regarde 5 personnes, dis-leur, je monte. Agora olha para 5 pessoas. Eu subo. Dis-leur avec confiance, je monte. Je monte. Je monte. Prends cet avion-là. Prends cet avion-là, monte. Prends cet autocar-là, monte. Prends ce bus-là, monte. Prends ce billet-là, monte. Prends ce visa-là, monte. Prends ce mariage-là, monte. Prends cette grossesse-là, monte. Prends ce ministère-là, monte. Prends ce projet-là, monte. Prends ce poste-là, monte. Aïe, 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 aïe. Il y a un bruit qui annonce l'abondance de la pluie. Il y a un bruit qui annonce l'abondance de la pluie. Il y a un bruit qui annonce l'abondance de la pluie. Elle arrive sur toi, la pluie de bienfaits. La pluie de la bénédiction. La pluie qui va mettre fin à la crise. Elle arrive. Elle arrive. Dis après moi, Afrique monte. Diga após mim, África suba. Plus fort, Afrique monte. África suba. 2025, Afrique monte. 2025, África suba. Et encore plus fort, 2025, Afrique monte. 2025, África suba. Écoutez-moi très bien. Escuta-me bem. Durant cette année, il y a quelques mois, je ne sais plus quel jour, je vous avais dit. Et durante este mês, l'année prochaine, il y a des présidents qui ne vont pas terminer le mandat. Há presidentes que não vão terminar o mandato. Suivez les informations dans le monde et dans l'Afrique. Siga as informações no mundo e na África. D'autres personnes vont prendre leur place. Je répète cette prophétie. J'arrête le mandat avant sa fin. Eu paraliso o mandato. Et j'appelle d'autres personnes à prendre la place. E eu chamo In the mighty name of Jesus. Em nome poderoso de Jesus Cristo. Elias diz Acabe. Lagrebosha baba imagamando. Ali everebe shingari ala explica mal camante. E recasplique de merigancia. Recata baba gucile briga para vos plogoto robo shiri ala barabaragacia. Ali bramando robo shika la bra. Elias diz Acabe. Monte. Soba. Ensuite il dit mange. E depois ele diz. Est-ce que j'ai encore quelques minutes? Eu tenho alguns. Ou bien on doit aller à la maison déjà? Temos que ir já em casa. Est-ce que j'ai encore quelques minutes? Ainda tem alguns minutos. Je regarde, il est déjà là. Eu olho já. Pasteur Bobo doit faire son travail. Pastor Bobo deve fazer. Ele dit Acabe monte. Elias diz Acabe soba. Ensuite il dit mange. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui est prêt à manger ici? Alguém está pronto a comer aqui? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui est prêt à manger ici? Alguém está pronto a comer aqui? Isaïe chapitre 1 verset 19 dit. Isaías capítulo 1 versículo 19 si diz. tu es obéissant. Se você obedecer. Et si tu as de la bonne volonté. Tu mangeras les bonnes productions du pays. Est-ce qu'il y a des enfants obéissants ici? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui veut obéir à ma voix ici? Si tu veux obéir à ma voix, tu mangeras les meilleures productions de l'Angola, meilleures productions de l'Europe, meilleures productions des États-Unis, meilleures productions du Canada. Est-ce que tu es prêt à manger cela? Maintenant je te donne un signe. Sors de ton rang, fais un tour jusqu'à devant, retourne à ta place. Si tu obéis avec bonne volonté, mange. Ce que tu n'arrivais pas à manger, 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 mange.
Aquilo que você não Ce chegava que a tu comer, n'arrivais pas à come. manger, mange. Aquilo que você não chegava a Mange. comer, come. Mange. Mange. Come. Mange. Come. Mange. Come. Mange. Come. Mange. Come. Hey, tu es avec moi? Ei, tu estás comigo? Dans le psaume 23, il dit, il dresse une table devant moi, Em Salmos 23 ele diz, ele colocou uma en mesa face diante de de mim, mes adversaires. diante dos meus adversários. L'heure est arrivée. A hora é chegada. Tes ennemis vont te voir avec une table. Os teus inimigos vão te ver com uma mesa. Mange signifie, Come significa la fête commence dans ta vie. a festa começa na sua J'ouvre vida. la saison de la joie. Eu abro a época. J'ouvre la saison des témoignages. Eu abro a época do Le temps testemunho. de pleurs est fini. É o tempo La chegado. saison de la joie a commencé. A época da alegria Regarde começou. ton ami qui est à côté de lui. La fête a commencé chez moi. Olha para teu amigo, diga-lhe a festa começou La do meu fête a lado. commencé dans ma maison. A festa La começou na fête minha a casa. commencé dans mes affaires. A festa começou La nos meus fête a commencé negócios. à mon bureau. A festa começou La nos fête a commencé dans meus mes relations. A festa começou nas Celui minhas qui croit relações. ces choses crie Amen plus fort. Aquele que crê nessas coisas diz amém fortemente. Celui Amém. qui crie Amen plus fort va manger bien. Aquele que grita fortemente vai comer bem. Si tu es distrait, tu ne vas pas manger. Se estás distraído, não vais comer. Mange. Come. Mange. Come. Regarde ton voisin, dis-lui mange. Olha para teu vizinho, diga-lhe come. Regarde deux personnes, dis-le mange, mange. Olha para teu vizinho, diga-lhe come, come. Maintenant, regarde les gens, dis-le je mange. Olha para tua visão, diga-lhe eu Regarde cinq como. personnes, dis-le je mange. Olha para teu Je mange. Eu como. Je mange. Eu como. Je mange. Eu como. Je mange. Eu como. Qui croit que le temps de manger a commencé dans sa vie? Quem crê que o tempo de comer começou na sua vida? Est-ce qu'il y a quelqu'un qui va manger le fruit de ton travail? Será que alguém que vai comer fruto J'ai do dit, trabalho? quelqu'un d'autre mangera encore le fruit de ton travail? Não. Será que uma outra pessoa Quelqu'un comerá o d'autre fruto do mangera trabalho? encore le fruit de Não. tes efforts? Outro vai comer o fruto dos teus esforços? Não. Est-ce que ça n'a pas Será que alguém que vai comer o teu calor? Est-ce qu'il y a Não. quelqu'un qui va recevoir ta bénédiction à ta place? Será que alguém vai receber a tua L'heure bênção? est arrivée, ta bénédiction, c'est toi qui vas consommer. A hora é chegada também, só você que vai consumir. Quand il dit Akab, mange, Quando diz acabe com, ça signifie ce qui est à toi et à toi. significa dizer o que é teu e teu. Personne ne prendra ta bénédiction. Ninguém tomará a tua À bênção. partir de ce matin, A partir desta avant manhã, qu'il ne soit 10 heures, antes que se faça le 10 horas, salaire qui est à toi, c'est à toi. o salário que é teu é La teu. part de ton travail, c'est la part de A ton parte do travail. teu trabalho e do Ta teu trabalho. bénédiction, c'est ta bénédiction. A tua bênção. Personne ne l'aura à ta place. Ninguém Personne ne le bloquera à ta place. Ninguém bloqueará no teu Tu es ayant droit à ta bénédiction. tens direito a Si tua tu es bênção. prêt, lève la main droite, dis je mange. Se tens pronto, levanta a mão direita e diga Encore plus fort, eu como. dis je mange. Mais forte, eu Je n'ai como. pas entendu, dis je mange. Eu como. Quelqu'un dit je mange. Eu Quelqu'un como. dit je mange. Eu como. Il dit Akab, bois, Ele diz acabe, bebe. bois, Bebe. bois. Bebe. J'ai beaucoup de choses à dire là-bas, mais laisse-moi te dire. Mas tem muita coisa a dizer lá, mas deixa-me te dizer. Le temps de ta soif est fini. O tempo da tua sede acabou. Tu ne vas plus promener les regards inquiets. Você não vai mais viajar com os olhares esquerda e direita. Comment je vais faire? Como vou fazer? Comment ça arrivera? Como chegará? Et si ça a échoué? E se Il fracassar? dit bois. Ele diz bebe. Quand tu bois de l'eau, le cœur se calme. Quando bebes da água, Reçois la paix que tu n'avais pas. receba paz. Reçois la paix que tu n'avais pas. Receba paz. Reçois la paix que tu n'avais pas. Receba paz. Reçois la paix que tu n'avais pas. Receba paz. Les signes que Dieu opère dans ta vie, c'est la paix. O sinal de que Deus opera na tua vida. Fais comme ça, dis je bois. Ei, faz assim, eu bebo. Dis comme ça, je bois. Faz assim, eu bebo. Regarde ton voisin, dis je ne viens plus m'inquiéter. Olha para tua visão, não quero me Parce que inquietar. je viens de boire. Porque eu acabo de Parce que beber. je viens de boire. Eu acabo de beber. Regarde 5 personnes, dis-leur, je suis tranquille. Olha para 5 pessoas, diga-lhe, eu estou tranquilo. Je suis tranquille. Eu estou tranquilo. Parce que Dieu vient d'opérer. Porque Deus acaba de Il m'a operar. donné de l'eau. Ele me deu Il água. a calmé mes inquiétudes. Ele calmou as minhas inquietações. Regarde 5 personnes, dis-leur, je bois, je bois, je bois. Olha, 5 pessoas, diga-lhe, eu bebo, eu bebo, eu bebo, eu bebo. Dis-leur, je suis calme. Diga-lhe, eu estou calmo. Je ne suis pas comme toi agité. Eu não sou Je como ne estou suis pas agité. Eu não estou agitado. Dis-lui, je ne suis pas agité. Ei, Je suis calme.
calme. Parce que je viens de boire de l'eau. Qui croit qu'il a la vie et la paix? Regarde ton voisin, dis-lui, je viens de boire. Je ne suis plus inquiet. Parce que Jésus-Christ est au contrôle. Regarde ton voisin, dis-lui, j'entends le bruit qui annonce la pluie. C'est pourquoi j'ai confiance. Dis, j'ai confiance. Tu vois, quand tu manges et puis tu bois, ça signifie que tu es sûr que la nourriture va produire. Boire signifie être confiance. Regarde ton voisin, dis-lui, j'ai confiance en Dieu. Ma saison a changé. Ce n'est plus la sécheresse. C'est la pluie. C'est la pluie de la bénédiction. C'est la pluie de bienfaits. Celui qui dit amen est béni ce matin. Ouvre la bouche, commence à prier là où tu es. Que Dieu bénisse cette parole. Commence à prier. Começa a orar. Onde você está? Commence à prier. Começa a orar. Canto la braquilla so. Landre bogo robo shikeria la bara santo robo shikeria le beregai. Shate la bosh, te la ba. Lagre bo sheker rebresla. Ika bosha brakatia la bosha. Senda la gaboshe katara baba. Alibremenda bragas blogoto robo shiria la bara baragai. Landre bogo robo shiria le beregai. Lentre bega barragos blogoto robo shiria. Mutu nguvu. Matu robo shike beregana. Mutu nguvu ni wangu. Lagre bo shike Mutu nguvu ni wangu. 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 Amina lele. Amina lele. Amina. Mutu nguvu ni wangu. Mutu nguvu ni wangu. Mutu nguvu ni wangu. Mutu nguvu ni wangu. Oh, mutu nguvu ni wangu. Mutamakasi tu ni wangu. Mutu nguvu ni wangu. Mutu nguvu ni wangu. Amina. Ok, les musiciens ne sont pas préparés pour ça. Élève la main, commence à prier là où tu es. Mutungufu ni wangu. C'est toi l'homme fort. C'est toi l'homme fort. C'est toi l'homme fort. C'est pour ça que nous disons amen. C'est toi l'homme fort. Mutungufu ni wangu. C'est toi l'homme fort. C'est pour ça que nous disons amina. É por isso que dissemos amina. Lève les mains, bénis le Seigneur pour ce moment. Erga as mãos, bendiga o Senhor neste próximo momento. Bénis Dieu, Pasteur Bobo va prendre la parole. Bénis Dieu, priez. Bendiga Deus para que eles estão prontos. On y va. Amina. Amina, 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 Amina,